Гъал гъатӀиссар МахӀачкъала. Ассаламу аьлайкум, ххирасса лакран миллат. Студиялул микрофонда лучӀатӀайла нас эфирданиву бурана Издаг Маммаева, режиссёрнал пультра чӀабур Светлана Саидгьусейнова. Бус лай бур цӀусса хабарду. Цал кутӀану миву бумуния. ХӀакьину иш бажаранчий турал кьини барча дулалиссар. Ми цала пишалул байрамдалущал барча бунни Дагъустай Республикалул бакӀчий Рамазан Абдулатиповлул. ХӀакьину шалавгу Аьрасатнаву цалуннасса паччалугърал экзамен дуллай байбихьуссар. Дуниялул хабарду. Утти вайннуявал цайминнуя хӀартарзану бусанну. Аьрасатнал иш бажаранчий турал пишалул хӀакьинусса байрам му сипта данкӀулсса, уьрмалуву цала мурадру ишрайнущаллу булланкӀул миннансса хӀурмат хъанахъисса. Иш бажаранчий турал даврину республикалул производстволуллагу рухъундан, бюджетравун арц дучӀайсса налогру чӀарудан, агьалий даврил дузан ва республикалий багьу-бизува политикалу тар цалий дацӀандан. ДакӀ дарцӀуну ура властрал ва иш бажаранчий турал аьргьал зузаврину шалавгу Дагъустаннан хъунмасса хайр биянссар тӀий. ЧӀатӀивра зун цӀакьсса цӀуллушиву, творчестволул сиптарду чӀарушаву ва давриву тӀайла бацӀу. Кьунну Беларуснал кун шагьру Минскрай Финляндиянал хоккейрал командалущалсса данди бацӀаврину къурталхьуссар хоккейрал дуниялул чемпионат. Ца матчрайсса квалификациялу цӀавусса Олег Знароклул уград дулалисса командалу Финляндиянал командалул ххувшаву хъинну яхӀ-намусрал иш хъанахъиссия. Цан чирча Сочилийсса Олимпиадалий Аьрасатнал команда миннаярду ххуссия. Вячеслав Малкиннул муттая турал къапурдавухъ бавкьусса ххуьлчинсса шайбалу жула командалун ххувшаврил ттугъ бившунни. Финляндиянал командалуща тӀурча шамма бакъа бакьин къавхьунни шайба. Махсса арулашинал мутталий ххуьлчинсса ххувшавур жула хоккеистураллас ласисса. Дагъустай Республикалул печатрал ва информациялул министрнал хъирувчу Миясат Муслимова гьурттухьунни Москвалий журналистурал конференциялий ва Аьрасатнал чичултрал съездрай. Журналистурал му конференция хас турну дия Нижегородуллал область сакин турну шантуша шиншаврин ва Аьрасатнаву культуралул шин баврин. Шамма гьантлийсса программалуву дия мастер-классру, куркӀи столлу, конкурсру ва презентациярду. Мукун маххал бигьлай бия регионал ва муниципал печатрал изданиярттал масалартту ва захӀмашивуртту. Журналистал хьуна бавкьунни ва областрал губернатор Валерий Шанцевлущал миккува каккан бунни шиччаллил туризмалул жавгьарну хъанахъисса кӀантурду ва кӀулу бунни журналистал областрал багьу-бизулуву маишатравудан бугӀхъумуннищал. Аьшшуьншуьнну бавцӀунни областрал культуралул политика шаллу дуллалаврийгу. Мунила хъирив Мияса Шиховна гьурттухьунни майрал 21-ния, 23-ний Тольяттилив хьусса Аьрасатнал чичултрал ххуьлчинсса съездрайгу. ХӀакьинусса кьини Аьрасатнал чичултрал союзравун духлахъиссар 58 региондалул союзру ва миву уссар 40 шарик. Мунил кайлувчийнугу бувчӀуссар шаир, чичу ва публицист Миясат Муслимова. Съездрай Миясат Муслимова бувчӀун бур региондалущалсса дагьаяврттал комиссиялул кайлувчийну. Шиккува мусан Аьрасатнал чичултрал союзрал Дагъустаннайсса отделение тӀиртӀусса кӀира шинал хьхьичӀ. ХӀакьину шала Аьрасатнаву кунна Дагъустаннайгу цалчинсса цалуннасса паччалугърал экзамен дулалиссар. МуницӀун бевхӀуну Дагъустаннал кӀулшиву дулаврил гӀилмулул, жагьилтурал политикалул министр Шахабаз Шаховлул уьрчӀаву дунни Дагъустаннал дуклаки уьрчӀай. Ххирасса выпускниктал, зу хъунисса инсантурал уьрмулувун бухлахъиссару. Махъ личӀ лачӀиссар уьршиву, дарсирдахасса къайгъурдал ва дунияллахь лахьхьаврил дурцӀусса школалул шинну. Зу ванния тихунмай зунма пишай зи бугьлагьиссару, зула уьрмулул ххуллу каккан бантӀисса хӀукму кьамул бантӀиссар зувай гьантрай. Мунилли зул кьадаргу каккан бантӀисса. Жула вилаятрай хъанахъисса хъунисса даххана шиннарду шаллу дан аьркинссар ларайсса даражалул кӀулшиву дусса минахурттал. Аьркинну бур дуниялул маишатрах, культуралух ва политикалух цайминнаха къалавхьуну буруглагисса жагьилтал. Зул хӀакьину бувчӀин аьркинсса зула уьрмулул ххуллу. Муния хъар хъанахъиссар ванния тихунмайсса кьадар, багьу-бизулул даража ва ахирданийгу инсаншиврийсса талигь. ТӀайла бацӀу чӀатӀий ура зун цалуннасса паччалугърал экзамендалуву зул умудру ва мурадру барт бигьаву. Зуя бувгьусса пиша зун тӀайла бавцӀусса, яний бавкьусса лякъиннав тӀий бур уьрчаврий. ХӀакьину цалуннасса паччалугърал экзамен дулавриялув бацӀан бувкӀунни Ставрополал крайрайсса 51 жамятрал чулхассаялув бацӀулт. 11 гьантлул мутталий бавцӀунну бикӀантӀисса ми республикалий цалуннасса паччалугърал экзамен дулаврилялув. Делегация кьамул булай Дагъустай Республикалул дуккаврий министрнал цалчинма заместитель Ширали Алиевлул чӀурчӀав дунни ялув бацӀултрайн хъуннасса вихшала душиврий. Жул агьамур мурат экзаменнун тӀайлану дулавур. Аьрасатнал Федерациялул хӀукуматрал председатель Дмитрий Медведевлул бикӀарданив бувну, цалуннасса экзамен дулаврив ялув ацӀантӀиссар Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов увкунни Ширали Кьурбановичлул. Бувксса кьинива жамаатий ялув бацӀултлавксар паччалухрал экзаменну дикӀантӀиссар республикалул районнайн. ХӀакьину дуллалиссар географиялул экзамен. Аьрасатнал кӀулшиву дулаврив министерстволул информациялин бувну, хӀакьину географиялул экзамен дуллайбур 21000 ва литературалулсса дуллантӀибур 86000 дуклаки оьрчӀру. Москвалия МахӀачкъалалин лерххуннанисса самолётран чарабакъасса ликкавдан багьнувур Кавказуллал Минеральные Воды шагьрулул аэропортрай. Пассажиртал буцайсса самолётран ликкан багьнувур техникалул диял дакъашивуртту сававну. БакӀрайвасса информациялин бувну, самолётрал моторданивун лилуххи багьнувуссавур. Я пассажиртуран, я экипажран зарал хьуну бакъар. Ва рейсрал пассажиртал МахӀачкъалалин буцин тӀайла дурккундур цамур самолёт. РусГидролул Дагъусттаннайсса филиалданул программалин бувну, буниялану яни капитальныйну бакьин бувнни Чиркай ГЭСрал 250 мегаватт гуж бусса кӀилчинмур гидроагрегат. Бакьин бан хӀадур бувнувур ТукӀрал станциялул гидрогенераторданул ротор. Цуппа Чиркай станциялул гидроагрегат цалчин зузи бувссар 40 шинал хьхьицӀ. 40 шинал муттали жула республика ва чӀаххурайсса регионал агьалит ТукӀрал шаллу буллай бивкӀсса Чиркай ГЭСрал агьам сакӀану бувгьуссар Ухсавнил Кавказуллал ТукӀрал кьайдалуву. ЦӀана дуллалисса давурттал мурадгу Ухсавнил Кавказрайсса яла гужмур гидроэлектростанциялул даву хьхьичӀуннай даву хъанахъиссар, чӀурчӀав дувнни РусГидролул Дагъусттаннайсса филиалданул директорнал цалчинма заместитель, хъунама инженер Мухтарпаша Саидовлул. Аьрасатнал Федерациялул премьер-министр Дмитрий Медведевлул къулбастунни Таможнялул союзрал кьамул бувсса накӀлил ва накӀлия дайсса дуки гьачӀиялул, дикӀул ва дикӀуя даймунил нухчаншиврул тӀалавшинарду дуруччаврил хӀакъиравсса хӀукмулий. Таможнялул союзрал техникалул регламент ишладаврил ва дуруччаврив ялув бацӀантӀиссар Роспотребнадзор, Россельхознадзор, Аьрасатнал Федерациялул, федерациялул субъектирттал биттурбай властрал идарартту, марч чапалшиврул, эпидемиологиялул ва ветеринар къуллугъирттал ялув бацӀулт. Евразиянал экономикалул комиссиялул советрал хӀукмулин бувну, накӀлил ва дикӀул продукциялул яни дуки гьачӀиялинсса техникалул регламент кьамул дурссар 2014 шинал майрал 1-нний. Техникалул регламентру цӀакьдайссар дикӀул ва накӀлил продукция даврил, ядаврил, даххаврил, зиядаврил, маркировкалул ва упаковкалул яни дагьаврил хӀакъиравсса тӀалавшиннарду ишладаншиврул ва дуруччиншиврул. Майрал 4-ххунний Украиналу тӀайла дурксар Украинал президент увчӀрачӀисса бувчӀавуртту. Мекку гьуртту хьунни 60 процент агьалийнал. БувчӀавурттал цалчинмур турданул хӀасиллайн бувну, 54 процент чӀурдаллавсунбур ишбажаранчи Пётр Порошенкол. 13 процент экс-премьер Юлия Тимошенкол ва 1 процент «Правовой секторданул» лидер Дмитрий Ярошлул. Аьрасатнавугу тӀивтӀун буссия Украинал президент увчӀрачӀисса 100 избирательный участокру. Миннувасса ца Москвавли Украинал посольствали, лирчӀми ххюра Санкт-Петербурглив, Ростоврай, Нижний Новгородрай, Новосибирскалив ва Екатеринбурглив. Журналистурашалсса ихтилатраву Пётр Порошенкол бувсун июндалул дайдихьулицу Аьрасатнал бакӀдургьуминнашал хьунакьинсса пикрилий ушиву. Мунал бусаврин бувну, Украинал ухсавнил варгьбуккаваллил чулуха тагьар Москов хӀала къабуххун цалиндуцин захӀмат хьунтӀийдур. Утти кутӀану спортрая. Каспийск шагьрулул хьусса Совет Союзрал спортрал мастер, ххюйла дуниялул чемпион, урчӀчӀийла СССР-данул чемпион Али Алиевлул цӀанисса халкьуннал дянивсса турнирданул цалчинмур кьинилул хӀасиллайн бувну, Дагъусттаннал тархъану лачӀун буккултрал дурххунни шаннамусил медал. Медалру ларсунни Артём Гибековлул, Ахмад Чакаевлул ва Камал Маликовлул. Вай лачӀун бувккунни 52-53 килограмм кӀушивурттай. Дагъусттаннал тархъану лачӀунукку Али Алиевлул цӀанисса 45-чинсса турнирданий гьуртту хьунни 18 вилаятрайсса 200-хъул тархъану лачӀун укку. Дагъусттанналмур кьуькьа дурккунни Аьрасатнал сачӀундур кьуькьлуя личӀину. Судьятурал коллективрай каллушинна дуллайур халкьуннал категориялул судья Убайдулла Османов. Жу бусарду цӀусса хабарду.